Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphanta. Video pangchengche aphrang nanglitum aphan isi kachiningri do. Nanglitum la video abang ke lang-ikpo, seta neli channel abang subscribe kredet titi. Lasi nanglitum aphan kachiningrilo, channel abang subscribe ikvek tha lapente video abang langmesen pulotangte like, comment pi ikvek tha. To tangte video abang le pangcheng pon thu-ik rong nang. O kareng bipo alo aroi lutle abipo, nangphan nangphi-ing rotlo bo, nephan nangdode apotlo. O kareng bipo alo aroi lutle abipo, nangphan nangphi-ing rotlo bo, nephan nangdode apotlo. Ba, korong rak nangli lun jume tan ko. He, ko buklui jume nang ko iko ne lun ne lun ke, athe le jen mati ko neta. La jiti korok rak nang ke, kai mata nang methang aphan akimi le chekrong ko bang nang paro nang pujat he. Is, ko buklui nang monit meme ko bang lun kelun ala ana feelings mesen sen pithe ko mood nangpo off dun detlo ko ne. Huh? Pe ya la an he korok rak nang. Sorry ko de, sorry, sorry. Ba, kali nangtum det chingki detpo ma ho, nephan nang ingki pon tha kali ho, lamthe si bake. To, ko bonglong te, nang le nangthan ko, nangtum hai ne pi kam ko ne long vang ke. Nang long kam nang phone number dui ma pati korok rak lasi nang long an vang rai ti ko. Kamang number pu ha ko bonglong nang ke. Pi chonghoi pu ma ko bonglong kamang number ke akam nangthan det tha ko kali pute number nangpipe ne ke. Ko, ko buklui, nang kethan ko rong rang tha. Pushpa film lang dun put korok rak netum ke Diphu Galaxy Hall along lasi kechehang ponpo pulo netum ke. Pushpa. Pushpa Raj. Phone number nangpi nong ne sala nangtum aphan thu ke. Kopusi nangtum ne long kamang number nangkehang hailo kali. Kamang ne girlfriend pu chinilo bo. Dak ma nangtheng rorop nangtheng-i nangsak-i dei dei kali ne ke non man ho. Nang chinilo korok rak nangphan ta pini pen jirpo cheratlo ko nang ta. Nang ta ke-en detji arloso kali mati korok rak kopilo nang la-an set angthin chepalang noret ke. Diphu Galaxy Hall Pushpa film kelang ke ponchoi mati korok rak netum ta aja ta klem klem mati ko kopilo nang angthin chepalang noret ke. Korok rak buklui ningje ta jirpo hija nang bo angthin chepalang noret ke lata me-o iku mo nangpi chinipo nang ta. Sorry ko de buklui, matha ri no ho nangtum kamang aphan bo ke nai. Dah, kamang aphan ne nangtoi dunpo, ne nangpachingki dunpo. Dah kali dah nangdun no nephi nephi. Oi kali, asap ta dun nangpe duri de, lapente lamthe sita nangningje duri, ne sitting dampo nangtum matha ri no, ne dolo. Koson ajalo ma, korok rak lake, nang nangchobai de ma pi ma ko netum aphan. Kopi amonit atumsi joklu he ha mati kali nangtum he. Singhason anglong asor ma pilo kali nangtum. Asap ta matha ri no ti kali. Pushpa film kelang ho nanglo dunde choklo bo nangtum aphan. Hala asap asap aphi chiru chetha kali to mo nang aje dun longlok pulo nangtum. Hei, ko long, rok rang chorai detji ma pi ma ko itum aphan ke laso monit ke re horong ko. Solang ti ko buklui mo padu ke itum ke rit anda phophe hem anda phophe pu ajalo ko. Kopi amonit atumsi kachingki pangreng u mati kali nangtum he, dojoi pu arju thekthe ma kali nangtum he. Nang kali nang kangkidun kali mati korok rak netum bungklu pensi kachingki mati ko nang nang kangchiklem he lapu nangchelang dun nang melo nang ke. Oi kali ko-an bak mati nangtum he, nang kecheng nang de plak plak nang helang ma. Oi ko buklui, laso rok rak excess ti ko, chekhang un-elo ko ne ke, thengpi arong long vek kangli ma ko cherap hur hur a. Control, buklui, control. Thala he ko nang katong hiri ko non batai si kasat lang sena he ko. Nang ho lapu nang kangchiklem mati korok rak, lapu ke nang lang duri no dojoi po matha ri no dojoi po. Oh, good boy. Laso nangji mati kali jirpo pulote, e lam charju charju nai ho. Oi, kamang, choholo nang nang nu vel ingni lai ke ho. Rok rak bujo, na pelo rok rak nang ke bo inghu solo nang plap plut ke men men pen. Nang long asi vang rai lo ti darling, nangphan nangchingtung jin amatsi lo. Eh, kelang ma rok rak, kopi abirta lo ante nang ke ho, non lom ke ho. Birta ke ne ke mepik lo, arnivang, adapvang, ajovang, jo pangthang pangthang, arnivang nivang, nangphansi nang matha let titi lo ne ke. Ba, rok rak nang nephan la-an he, nang chingki mepik bo rok rak. Koson lo ante darling, juidam rong ang bo tovar lom ho. Chok ti rok rak, kijui kangtung, ong lo ne ke. Let's go, Matipung Garden, dak kedam. Oi, ko bonglong dok krai lang le ma ko so rok rak nangchobai kangdetlo ko itum aphan ke nangthuki detlo ko so monit ke pini ke itum aphan ke. Plang ple ko buklui laso rok rak mo aphi cho akha vel nang le ko laphan. Ahok lo ko bonglong nang ningje ta. La-an nangchobai nangne mati ko amonit ta. Sitting dampo pu mesen nangchobai det ho katpon linjui. Kosonlo komarli jirpo atum nangtum ta nangthekdun longlo ke di. Chere chotu komarli ko de non long apor ke ho jirpo cherat angse ho. Pini thu ke loss upor loss lo ko buklu itum thu ke rida anda phophe hem anda phophe pu jal ko dak ko da hem nang ko da dak dore nang melo ko ho. To, kama, ahok alam si than tha to. Nang nephan ko-an lo nangkachinghon ke. Nangchinghon pik anati rokrak, ne thithe pik nangphan nangchinghon verpo niki. Nangchinghon sop tha nang ke, neke nangphan time pass masi nangchingki chotpo. Isi pasi mutu lo rokrak nang ke nang nuvet le. Jata kali ti darling, nang nephan nangchinghon opo masi ning arong onglo ne thu ke. Ba, rokrak nang nephan la-an nangkachinghon pu he, nang arje ke meson, thotlo nang chingki me ta. Ope ya, kili thu par bulan ke. Rokrak, neke hem dampo pulo apor ta do-olo jo, mo mentune apor mesen hu ason chetong thu nang de rokrak. Ba, pini thu ke lap upor lap lo, bonglong pen buklui aphan ta chobaidun longlang, kamang aphan ta chobaidun longlang. Lap upor lap lo ne thu ke pini thu ke ale dopik an lo. Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan ta pini a-video jongsi lang mesen pulo tangte like pi-ik tha, comment pi-ik tha, lapente nanglitum channel abang subscribe ik vek tha. Athe nanglitum la video abang ke lang-ikpo sita channel abang subscribe kredet titi. Lasi channel abang subscribe ik vek tha. To tangte dome thakme.